Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Kissú borbadi maincór talot foriyóre ónora yó hítarar lói mukabela goríyore háñçibolla zu goródde óile ónorar ham bicí dhoóñr asé dé ham yían tái zaibói goi. Ziyán koumoré tuáñra ummid dór, acá dór, ham yían fissá furi félaibolla, fissá zaibói gollá hodún maincé sajes banar bicí. Toi e manúic híine ónorare decór hamottí alga gorí félaibolla buliyóre, ónorare ikkattú ikka mouzu firai félaibolla buliyóre, ziín niki korona biyaram aiccé buli hoi Allar Rosulottú alga gorí félaiyé maincóre, mosóid modarasa bon gorí félaiyé. Korona biyaram buli hoi háleke moot hóde yían Allaye gorí fare dé, bondar honó ham nái dé yían maincóttu biccácottú neeli giyói biyarame mari fare buli tháijje bekkúne. Yá yó héndilla ekkán cis, ziyán niki ekkán ónora zikká mouka di roiyó, híkkattú alga gorí féladde hodún ónorare manúic asé, ikká mouzu firai féladde. Ónora ziyán koumoré acá ummid dila de asé, cis yíanottú de asé, cis arekkánot fargai féladde. Kessú manúic, kessú manúic nakam, bicí derillóta nakam. Toi hodún manúic héndilla asé, híinolla yóre, añára 40-50 bosór zai nofarir, itará keéngoríyore 2 bosórot, 3 bosórot zargói en hoiyóre, éilla hodún háserot goré dé manúic asé. Toi manúic híinoré híine goré, gorér mamela ín. Toi étalla muúntu bec sámna gorá foribó dé cis roiyé dé, étalla buliyóre ónora guri guri cis híinor mazé muk nodó, demak nodó. Bec hoilé ham dhoóñr mumikká táki giyói, 70 parsent ham uddá aijjó uçí noza. Toi yíanor uore añára zudi ítarar hotá mozin ikká ikká firi zar giyói, híkka osá forodde óile, Hozorot Umor radiyallahu taala anhu bicí bahádur dé yían íba ezzoinna magor, ezzoinna kuffaror híyot zaiyóre larái nogoittó. Íba hoçé zaitó dé kuffaror bicí dhoóñr dhoóñr thalot mazé guli, kiyá kiris gúraile zen mazé noforé nizor maincór gaat, beggín kaferor gaat foré. Tóile híbaye goitté dé yíanor mazé oinno sáhaba ókkole dhoraitó, "Yá Umor, tuñí enguri kenguri himmot gorí faro?" Toi íbaye hoitó, "Allar Kuranore nomano niki tuáñra? Allaye hoódde mootor age honíkiye mori nofaribá, yá age yá fore honíkiye mori nofaribá, sirif borabor thaim mozin mori faribá dé." Yían zudi Allaye zibáye hábar faler, íbaye zudi yían hotá hoódde óile, tuáñttú kiyá kaferoré dhora forer? Hétalla hoóidde ki mootor age kiyé mori nofaribá, moot nuaibó. Hétallai sodor bodor goródde koume, ziín anbus manúic asé, híinor uzu bicí nofíri, mumikká ónora ze durot asó, hé durot mazé zo. Híkka zaibálla kucíc gorónor behétor bicí. Arekkán point asé dé yían ki hoilé, taráttu, tará hodún hók en hoór, nizor koum. Oinno mikká, oinno saidot foijjó ói deri, osubida nái. Toi ítarar gán ítara hók buli buzedde óile, 40 bosór mula, 50 bosór mula ítara hók lodi no fare kiyá yían hoçé gil? Mouzu ibá no aiyé dé né? 40-50 bosór, 60 bosór fán, tará ham iín cúru goijjé dé yálota gorédde no né? Hoçé gil? 40-50 bosór no fare dé óile, aijja faribó dé híanor biccác hone dibó? Aijja ziyán gorí faribó, híanor biccác hone dibó? Héçe bútore héttor biccáci manúic honnúa asé, zibáre koume fañszone biccác goré? Zibáre koume fañszone biccác goré dé, héttor biccáci manúic honnúa asé? Híbar background ki? Ziyánor zoriya híbare añára ekká biccác goríyum, moloi sáb. Mastor sáb, dindar manúic, uggúa buzurgó manúic, uggúa zuban raké de manúic, honókkán éilla de dokument no dekír. Híbaye yían gorí faribó de eçé. Azadir hoódde cis yían aní di faribó de yíanot. Hóde itará faribó né ki, éilla uggúa hotá aiyé fóti. Hóde itará faribó né ki. Itará noiya kucíc goródde, ítarattú ekkán target asé. Furannir hobar fori hobar uçór, hobar fori hobar uçór, manúic uggúa uiththó sailé mottor uçíba. Decór ham honíkiye nogorér, decór mazé honó manúic ei ham gorédde nái en hoilé tuáñra goli zaiba goi, siyar dóri boi táiba, ar honíkiye uçér né no uçér. Endilla hodún cis. Tuáñra goli zaiba goi, siyar dóri boi táiba, ar honíkiye uiththé fán lailé ítar fóti uçí ítare tosnos gorí diba. Yián goré de bana Borma sorkare héndilla uggúa Mog bagi tulé. Fottí koumor muámikká muámikká mazé Mog bagi uggúa uggúa tulé, Mog bagi tulé de híbaye ibáre fana gorí di féle. Yá ehón solodde ottór mazé Mog bagi tulá no foré. Kiyá? Musolmanor fath zodi toiyar ó en hoilé Mog bagi uggúa uçé de kiyólla hañsa yían óusibolla, tuáñrar dec tuáñra sómolo buli hoi tulé de. Yían óusibolla ítarar dec ítara sómolibo buli hoi. Toi fore zaiyóre musolman báñgi gilé tará báñgi zagói. Ebaror mazé Mog bagir zorurot no de, manúic ziín musolman age age uiththé de eçé túramura túramura basi táigiyoi de ziín asé, híin Mog bagittú baró hóraf ói giyói. Mog bagiye ki ham goittó, yáttu baró behétor ham goríyore Borma sorkarore tará dahár. Mog bagir honó zorurot no foré. Ebaror mazé Mog bagi uddá Bormáttu bagi ói giyói. Kiyá? Musolman bagi ziín asé híin Mog bagittú aró behétor ham gorí dahár Bormar mazé. Same to same. Ruáingga loi zaibó. Ruáingga loi zaibó hoódde cis yíanor mazé rait. Gór gór sáik gorér Bormar mazé ehón. Kissú sáik gorér, manúic gonér, hozon asé, hozon nái gonér, kiyólla gonér, kiyé hoói no fare, hóde yíanoré ki hoór, hóde yían ekkán noiya, hóde Ruáingga loi zaibólla buli military government e manúic gonér de. Ruáingga loi zaibólla Bormát asé de inkiyá gona forer. Kemot asé de ín loi za forer de na, Bormát asé de inkiyá gona forer. Kissú maincé hoódde bicí busola manúic ziín asé iriya. Bicí busola hoilé añárar fathot no, Mogor fathot zará niki busola ókkole ham gorér, Bormar fathot ma ham gorér, ítara hoódde ki, hóde kemot asé de híinor, híinor hóde nam thíkana ítarattú lekíyore loi zargói de hóde. Hozon accíl, hozon accíl, tuáñra fara hozon accíl. Manúic hozon accíl, ugathá hon no accíl, ín hóde lekí loi zargói de hóde. Manúic ín loi zaibólla buliyóre. Ín hon Bormar fathot, Mogor fathot ham gorédde, ítara hoódde. Tóile manúic híin keéngorí loi zaibó hoódde. Ítarattú goruttú fusár goríyore alsúa foré né, uggúa sorkarottí, uggúa sorkarottí goruttú fusár gorí alsúa foré né. Hítarattú tinnán tinnán, tinnán habos houwán, tinnán habos en hoódde tinnán de talla. Insarán houwán tinnán, Mronit ekkán, Prinit ekkán, Thaingot ekkán. Fottí góror habos. Mronit ekkán, ze cóorot foida óiye hé cóorot ekkán, hé cóoror razdán ziyán asé, Prini hoódde, yíanot ekkán, mani Arkan cóoror mazé Aikkaib cóor razdán. Aikkaib cóoror mazé ekkán, Mondu foida óiye Mondu ekkán, Busidong óile Busidong, motamuti tinnán habos yían, Thaingot ekkán. Híntu balam nelaiyóre uzu uzu pelin loi Bangladecór manúic di feçái no fare né, dór iín ekká liya goi, rait diyóre. Eén hoói no fare né. Abbar Mondu zai, Busidong zai, Rasidong zai, Aikkaib zai, Arkan agagura zaiyóre ekká manúic gonai gó fore. Kiyólla gona foredde? Kissú mastor manúic ziíne de asé Borma Mogor fóti ham gorédde asé, ítara hoódde ki hoódde manúic iín loi zaibólla taráttu hozon asé gointo aiccé dé. Hozon asé gointo aiccé dé. Hóde bosóre hóde ekkán ekkán insarán bodoli de. Bangladec aigiyé de 17 bosór óiye. Toi 17 bosór, 4 bosór, 5 bosór óiye, 4-5 bosóror agor yían loi taráre loi zai no faittó né? Náki Bangladecór gín uddá héçe hísab uiththé, loi zai no faittó né? Ab rait dereng hoilé telebicónot céña gorí dito, maincé honíkiye ki, kiccúlla entezar goittó né? Kende? Rait zudi dereng hoilé telebicónot zudi hoóito, Bormar mazé Ruáingaré tuáñra Ruáinga kobul goillá ma, En zudi Min Aung Hlainge zudi hoói de dóile telibicónot, maincé eçé huni giyóle entezar goittó né, gona kiyá forer? Bormar de Mogor dalali goitté goitté, Bormar edde Mogore dalali edde tarár tabedari goitté goitté, tarár hotá mainte mainte, hítara noó hoóde híyan uddá buzíyoré, mastor zat zibá asé, hítara noó hoóde híyan uddá buzíyoré maincóre buzái di farer. Kessú adá forainna zuañ ziín asé, híin eriya zuañ, zuañ. Buzái di farer, hoóde saik goittó aiccé dé, manúic loi zaibolla. Toi baki raká, hítarar zoriya rait aibó dé héndilla surot dekón né, ze manúic 70 bosór nakam. Ettefakor honó hañsa nái. Dini alem ziín asé, híinoré aró hínsa goré. Tuáñrattú honó ki nái? Tuáñrattú honó buhút uçá nái en hoó. Mani tuáñrattú honó ekkán future nái, zindigir honó ekkán faidabondi honó ekkán system nái. Akol demak nái, siyasot nái. En hoó. 70 bosór, 100 bosór nakam. Hé maincé tuáñrare acá dedde yíanor mazé tuáñra zará biccác gorór, boro golot gorór yían. Bormát ekkán bicí dhoóñr mosola óiye dé, duniyai thíyaye zane dé, yían Bormáye kélai zainnil di. Britice zettót dec loi félaiyé, Bormáye zaiyóre Japan ainnil goi. Kiyólla? Japan ainnil di bicí Britice loraibólla. Abbar Britice, Japane zettót sodor bodor gorér, Britice ainné dé abar Japan loraibólla. Mane Japanor zoriya Briticoré loraiyé, Briticor zoriya Japanoré loraiyé, héndilla goijjíl. Kiyólla? Foóila honnúa naiyúijja, honnúa góror hás yían hót gorí nofaré, hone ki goríbo diya. Ar forottí saádde dunúa zulumkúr. Hon? Dunúa zulumkúr. Akér foijjonto zulumkúr ói baade yó Briticor system ziyán asé, yían óilde nationally. Duniyaiye kiccú ne kiccú faida fade héndilla. Toi hé etebaror uore, Briticor uore nirbor gorí dec soillíl, roil, azad goijjíl de Bormáye. Musolman uddá só. Hé ottót ziín accíl híin eri. Toi hétalla hoóidde ezzonoré loi ezzonoré duñra, ezzonoré loi arzonoré duñra foré. Tóile Musolman Rohingya ziín asé híine hók faibó dé hétalla itaráre loiyóre Rohingyare hók nofaibólla buliyóre duñradde. Kissúre uor laine di feçáiye, kissúre nisor laine di feçáiye. Uor laine di feçáiye dé híin uore ham gorér, nisor laine di feçáiye dé híin nise ham gorér. Omaincór tabedari goró, omaincór fóti táko, omaincór fisóttu background boni táko, zibá tuáñrár fóti asé. Ze neta tuáñrár fóti asé. Omaincór fóti noduñro, ze neta niki 20,000 mail dure, 7,000 mail dure, 5,000 mail dure, 2,000 mail dure, tuáñráre loiyóre. Ítarar fóti noduñro. Kiyólla? Hakikot hoóde cis yían boli niyottú dóra foré. Baf boli uiththé, fuaré boli dórar dile añsár hoón bade honó goti nái. Baf góror mazé, farar mazé baf boli de. Toi boli uiththé baf, bol tol loiyóre fuaré boli dórar diyé, honó rasta nái. Fuaye boli dóriyóre honikiyóre añsár di nofaribó. Netattú akol óiye, demak óiye, netaye sób kessú zane. Gong song zibá asé íbaye beggún zane. Híbaye zudi filot nái de óile, tuáñráre filot lamai diyé de óile, añsár hoón bade honó goti nái. Zodi se tuáñrár fóti neta uddúa asé de óile, íte kélai zane, íte boli dóri zane, íte dóitto zar, tuáñra tar fóti zo. Yián behétor de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.